Good evening, friends. This is Dr. Rutvik Trivedi, your friend and cardiologist, and we are meeting again for the discussion on the same topic, which is heart failure. ફ્રેન્ડ્સ આપણે આજે ફરીથી મળીએ છીએ અને આપણે આ વખતે ફરી એ જ ટોપિક હાર્ટ ફેલ્યોર પર ડિસ્કશન કરશું. લાસ્ટ મિટિંગમાં આપણે બધા ડિસ્કશનમાં જાણ્યું કે હાર્ટ ફેલ્યોર કેમ ઇમ્પોર્ટન્ટ છે અને સિમ્ટમ્સ શું છે. ભારત એ હાર્ટ ડિસીઝનું ઓલમોસ્ટ કેપિટલ ડાયાબિટીસ અને હાર્ટ ફેલ્યોર માટેનું કેપિટલ ગણાય છે. ડાયાબિટીસ માટે પણ કેપિટલ ગણાય છે. આ ટોકમાં ઇન ધીસ ટોક વોટ વિલ ડિસ્કસ ઇઝ અબાઉટ ધ ઇટિયોલોજીસ એટલે કે કારણો શું છે એન્ડ સમ ઇમ્પોર્ટન્ટ ઇન્વેસ્ટિગેશન વન શુડ કીપ ઇન ધ માઇન્ડ that these are the important investigations which one should have on hand before going forward for the further management. એટલે કે એક ફાઇનલ ડેફિનેટિવ ડાયગ્નોસિસ થયા પછી જ એની એક ટ્રીટમેન્ટ ઇનિશિએટ કરી શકાય છે અને એના માટે બેટરી ઓફ ઇન્વેસ્ટિગેશન જે અવેલેબલ છે એ એટલીસ્ટ બેઝલાઇન ઇન્વેસ્ટિગેશન આપણા હાથમાં હોવા જરૂરી છે. સો કમિંગ ટુ ધ ઇટિયોલોજીસ એટલે કે કારણો તરફ જઈએ. હવે કારણો માટે મેં શરૂઆત જ કરી કે ભારત દેશને હૃદયની બીમારી એટલે કે આ કોરોનરી આર્ટરી ડિસીઝ અને હાર્ટ ફેલ્યોરનું કેપિટલ કહેવાય છે અને વન ઓફ ધ ઇમ્પોર્ટન્ટ કોઝ ઇઝ ડાયાબિટીસ. So diabetes, blood pressure, smoking, obesity, sedentary life, family history, these are all risk factors and this risk factor will make you prone for the coronary artery disease. એટલે કે નળીઓ બ્લોક થઈ અને એટેક આવવાની શક્યતાઓ ભારત દેશમાં એટલે કે સાઉથ એશિયન જે બી જીન્સ ધરાવે છે એ લોકોમાં વધારે હોય છે. એટલે વન ઓફ ધ ઇમ્પોર્ટન્ટ કોઝ ઓફ હાર્ટ ફેલ્યોર એ coronary artery disease છે. So 80% of cases it is a coronary artery disease and the patient should be investigated for the cause of heart failure. So coronary artery disease નું evaluation ખૂબ જ જરૂરી હોય છે આવા પેશન્ટોની અંદર. Now the second cause. હવે pumping, last time we have discussed there are three types of heart failure. એક તો mid range માં છે જેમાં ejection fraction in between 40 to 50 છે, લેસ ધેન 40 છે અને લો ઇજેક્શન ફ્રેક્શન વાળું કહીશું અને મોર ધેન 50 છે એમાં પ્રિઝર્વડ ઇજેક્શન વાળું કહીશું. એ કેવી રીતે ખબર પડે? હજુ તો ઇન્વેસ્ટિગેશન થયા નથી તો સિમ્ટમ્સ પરથી ઘણીવાર ઘણો બધો આઈડિયા આવી જતો હોય છે. જો સિમ્ટમ્સ લાસ્ટ ટાઈમ આપણે ડિસ્કસ કર્યા એ પ્રમાણે છે પગે સોજા આવવા છે, શ્વાસ ચડવો છે, ઓર્થોપનિયા થવું, પેરોક્સિઝમલ નોક્ચ્યુનલ ડિસ્પનિયા થવું, ટ્રેપોપનિયા થવું, વીકનેસ, ફટીગ લાગવું, પેટમાં દુખવું, રાઈટ સાઇડેડ હાઇપોકોન્ટ્રેક્ટ પેઇન થવું. સો સેક્રલ ઇડીમા, સ્ક્રોટલ ઇડીમા, ડિપેન્ડન્ટ પાર્ટ પર ઇડીમા જે થયા એ બધા ઓલ આર સાઇન્સ ઓફ હાર્ટ ફેલ્યોર. એટલે આ સિમ્ટમ્સ છે તમને અને રિસ્ક ફેક્ટર છે તો વન શુડ ગેટ હિમસેલ્ફ ઇન્વેસ્ટિગેટેડ ફોર ધ કોઝ ઓફ this condition and one of the important cause of this conditions or this symptoms is heart failure. So one etiology as I mentioned is heart disease. Now બીજું cause કયું આવે? So commonest cause ની અંદર જોવા જઈએ તો બીજું cause ની અંદર એ hypertensive heart disease આવશે. એટલે કે અનકન્ટ્રોલ પ્રોલોંગ હાઇપરટેન્શન છે અને પેશન્ટ ને હવે એ હાર્ટ ની અંદર સ્ટ્રક્ચરલ ડેમેજ એટલે એન્ડ ઓર્ગન ડેમેજ થઈને પ્રેસિપિટેટ કર્યું છે. એટલે હાઇપરટેન્શન ઇટસેલ્ફ ઇઝ વન ઓફ ધ ઇમ્પોર્ટન્ટ કોઝ ઓફ હાર્ટ ફેલ્યોર. સેમ વે ડાયાબિટીસમાં બે રીતે ઇફેક્ટ થશે. એક તો એ કોરોનરી આર્ટરી ડિસીઝ કરશે અને બીજું કે આર્ટરીઝ નોર્મલ રહેશે પણ મેટાબોલિક કન્ડિશન્સ મસલ્સ વીક પડશે અને મસલ વીક પડશે અને હાર્ટ ફેલ્યોર ડેવલપ થશે. સો ઇન નટશેલ જો આપણે હાર્ટ ફેલ્યોરનો કોઝનું ડિસ્કશન કરવું હોય તો હાર્ટ એઝ અ સ્ટ્રક્ચર જોઈએ તો હાર્ટનું જે સ્ટ્રક્ચર છે એ ની અંદર હાર્ટના મસલ્સ આવે એટલે કે હાર્ટ વીક થાય એટલે મસલ્સની અંદર વીક થાય. મસલની કેપેસિટી પમ્પ કરવાની ઘટે અથવા તો મસલ્સની કેપેસિટી પમ્પ કરવાની નોર્મલ હોય પણ એનું પ્રેશર વોલ્યુમ હેન્ડલિંગ જે રિલેશનશિપ છે એ ઓલ્ટર થઈ જશે. કેમ ઓલ્ટર થશે? તો એની ઇટિયોલોજી તો એની ઉપર જે આર્ટરીઝ છે એ ડેમેજ છે એટલે કે કોરોનરી આર્ટરી ડિસીઝ એ કોઝમાં આવશે. બીજું કારણ છે મસલ પોતે ડેમેજ થઈ ગયા છે. મસલ પોતે ડેમેજ થઈ ગયા છે કારણ કે એને ઓક્સિજન પૂરતા પ્રમાણમાં નથી મળ્યો એટલે કે કોરોનરી આર્ટરી ડિસીઝ છે. કોરોનરી આર્ટરી ડિસીઝ નોર્મલ છે તો મસલ વીક છે તો એના કયા કોઝિસ આવશે? તો કે પ્રેશર વધારે રહ્યો અને પ્રેશરને લીધે લેફ્ટ વેન્ટ્રિકલ જે છે એ ઘણા થિક થઈ ગયા છે, હાઇપરટ્રોફિક થઈ ગયા છે એટલે કે હાઇપરટેન્શન એ કોઝમાં આવશે. બીજું કન્જેનાઇટલ કન્ડિશન્સ એવી હોય છે જેમ કે હાઇપરટ્રોફિક કાર્ડિયોમાયોપેથી છે, ફેબ્રેસ ડિસીઝ છે, એમાઇલોડોસિસ છે કે જેની અંદર વોલ થિકનેસ હશે અને એની વોલ્યુમ હેન્ડલિંગ કેપેસિટી ઓલ્ટર થઈ જશે. એના પછી આવશે અંદરના સ્ટ્રક્ચરમાં વાલ ડિસીઝ છે કે વાલની બીમારી છે, વાલ લીક કરે છે, વાલ સાંકડો થઈ ગયો છે એટલે કે એઓર્ટિક વાલ ડિસીઝ છે, એઓર્ટિક સ્ટેનોસિસ છે, એઓર્ટિક રિગર્જિટેશન છે, માઇટલ સ્ટેનોસિસ, માઇટલ રિગર્જિટેશન છે. રાઈટ સાઇડનું ફેલ્યોર જો જોવા જઈએ તો ટ્રાઇકસ્પિડ કે
પલ્મોનરી વાલ્વની પેથોલોજીસ આવી શકે. હવે આ વાલ્વનું ઇન્ફેક્શન થઈ શકે એ રૂમેટિક હાર્ટ ડિસીઝને લીધે થયું છે, કન્જેનાઇટલ હાર્ટ ડિસીઝને લીધે થયું છે, કોઈ કન્જેનાઇટલ જે જન્મજાત બીમારી છે જેને ઇનિશિયલ સ્ટેજમાં કદાચ રિપેર નથી કરી શક્યા અથવા તો રિપેર કરી છે પણ રેસિડ્યુઅલ ડેમેજ રહી ગયું છે અને એ પાછળથી ફેલ્યોર આપણને પ્રેસિપિટેટ કરી શકે. એના પછીનો ઇટિયોલોજી જોઈએ તો જીનેટિક કોઝિસ આવે છે કે જે જીનેટિક કોઝિસની અંદર જે સેલ્યુલર લેવલ જે ટિશ્યુ લેવલની અંદર જે કેલ્શિયમ હેન્ડલિંગ પ્રોપર્ટી છે, કોન્ટ્રાક્ટાઇલ જે ટિશ્યુ છે એ બધા એબનોર્મલ છે. અને ઘણીવાર આ જે બીમારી છે એ ફેમિલિયલ એટલે કે સ્ટ્રોંગ ફેમિલી હિસ્ટ્રી વાળા ફેમિલીમાં રન કરતી જોવા. હાઇપરટ્રોફિક કાર્ડિયોમાયોપેથીમાં પમ્પિંગ નોર્મલ પણ દિવાલની થિકનેસ વધી ગઈ છે. ડાયલેટેડ કાર્ડિયોમાયોપેથી બીજા બધા કારણ શોધ્યા, કોઈ નથી મળ્યું. ફેમિલી હિસ્ટ્રી જો ફેમિલી હિસ્ટ્રીમાં બી ઘણીવાર સ્કીપ જનરેશન જોવા મળે અથવા તો ઓટોઝોમલ ડોમિનન્ટ હશે તો એક જનરેશનમાં જોવા મળે જેમાં પમ્પિંગ એબનોર્માલિટી થાય. ઘણી બધી જે ડાયલેટેડ કાર્ડિયોમાયોપેથી છે ઘણીવાર ન્યુરોમસ્ક્યુલર ડિસીઝ જોડે પણ એનું એસોસિએશન હોઈ શકે છે. ઘણા રેર કોઝિસ છે જે અમુક સ્પેસિફિક સબસેટમાં જોવા મળે છે કે જેમ કે ઇઓસિનોફિલ્સ વધારે રહ્યા, હાઇપર ઇઓસિનોફિલિક સિન્ડ્રોમ થયા આપણને, એન્ડોમાયોકાર્ડિયલ ફાઇબ્રોસિસ કરીને એક બીમારી છે એ કયા, ઇન્ફેક્શન કે ઇન્ફ્લામેટરી કન્ડિશન્સ છે એની અંદર થઈ શકે છે. હવે ઇન્ફેક્ટિવ ઇન્ફ્લામેશન બંને ઇન ટોટોને જોવા મળે તો કોવિડ એક ક્લાસિકલ એક્ઝામ્પલ છે. કોવિડ પેશન્ટ હેડ બોથ ઇન્ફ્લામેટરી કન્ડિશન as well as stress induced cardiomyopathy. Some patient develop myocardial infarction અને એ બધાને લીધે એનું ડેમેજ થયું. કોઈ પણ વાયરલ ઇન્ફેક્શન અથવા તો એમાં જેની અંદર ઇન્ફ્લામેટરી સ્ટ્રોમ આવ્યો હોય that can produce a myocarditis and that can lead to LV dysfunction. એટલે કે પમ્પિંગ ઘટાડી શકે. ઘણીવાર એક્યુટ પ્રેઝન્ટેશન હોય, ઘણીવાર સ્લો ઇન્સિડિયસ પ્રોગ્રેશન હોય અને લેટર ઓન વિલ કમ ટુ નો કે ધીસ ઇઝ માયોકાર્ડાઇટિસ. ઘણી બધી વખતે કયા વાયરસથી થયું હોય છે એ જાણવું પણ ખૂબ જ ડિફિકલ્ટ હોય છે. પણ પોસ્ટ વાયરલ એટલે કે હિસ્ટ્રી ફીવર થી ચાલુ થઈ હોય, ફીવર, આલ્થ્રાલ્જા, માયલ્જા એન્ડ ધેન સ્ટાર્ટેડ with symptoms of breathlessness, so that could be a viral myocarditis. કોવિડ ની અંદર આવા પ્રેઝન્ટેશન મેં તમને કીધું ઘણા જોવા મળે. સ્ટ્રેસ કાર્ડિયોમાયોપેથી સડન સ્ટ્રેસ બોડી પર આવ્યો છે જે બોડીમાં એડ્રીનર્જિક સર્જ આવ્યા છે and that will lead to a impairment in the contractile nature of the muscle and that can produce a heart failure. ઘણી વખત પ્રેગ્નન્ટ ફિમેલ્સ ની અંદર સેકન્ડ ટ્રાઇમેસ્ટર થી એ ચાલુ થાય પ્રેગ્નન્સીના અને પછી ડિલિવરીના 6 મહિના પછીના ફેઝ સુધી જોવા મળે જેને પેરીપાર્ટમ કાર્ડિયોમાયોપેથી કહે છે. અને એના બી ઘણા બધા ઇટિયોલોજીસ છે, ઘણા બધા રિસ્ક ફેક્ટર છે. પ્રાઇમરી ગ્રેવિડા, ઓબેસ પેશન્ટ, ટ્વિન્સ પ્રેગ્નન્સી, ઓલરેડી એક્ઝિસ્ટિંગ હાઇપરટેન્શન, સીકેડી, આ બધા પેશન્ટ્સમાં એ પેરીપાર્ટલ કાર્ડિયોમાયોપેથીનું રિસ્ક વધારે જોવા મળે છે. આની અંદર એક્ઝેક્ટ ઇટિયોલોજી ઘણીવાર મળી શકતી નથી પણ આ કન્ડિશનનું પ્રેગ્નન્સી જોડે એસોસિએશન છે જેની અંદર હોર્મોનલ ચેન્જીસ રિસ્પોન્સિબલ હોય છે. તો પેરીકાર્ડિયમ કાર્ડિયોમાયોપેથી ઇન પ્રેગ્નન્ટ ફિમેલમાં ઇટ ઇઝ એન ઇમ્પોર્ટન્ટ કોઝ. ઇન્ફ્લામેટરી કન્ડિશન્સમાં જો આગળ જોવા મળે તો જાયન્ટ સેલ માયોકાર્ડિટિસ કરીને એક બીમારી છે, રેપિડ ફલ્મિનન્ટ ડિટોરિએશન જોવા મળે છે. ઇવન સાર્કોડોસિસ જે છે એ મલ્ટી સિસ્ટમ ગ્રેન્યુલોમેટસ ડિસીઝ છે. નાઉડેઝ સાર્કોડોસિસ ને ટ્યુબરક્યુલોસિસના કેસીસની અંદર હાર્ટ ફેલ્યોર એ અનએક્સપ્લેન્ડ એન્ટિટી તરીકે બહુ જોવા મળે છે અને જેની સ્પેસિફિક તપાસ કરાવવી ખૂબ જ જરૂરી હોય છે. એટલે એ વસ્તુ બેક ઓફ ધ માઇન્ડ હોવી જ જોઈએ કે જો કોઈ કોઝ નથી મળતું તો આ એક કોઝને આપણે રૂલ આઉટ કરવું છે અને ધેટ ઇઝ વાય બેટરી ઓફ ઇન્વેસ્ટિગેશન્સ આર સમટાઇમ્સ વેરી ઇમ્પોર્ટન્ટ. સ્પેસિફિક રાઇટ સાઇડેડ કાર્ડિયોમાયોપેથી પણ જોવા મળે છે. એરિથમોજેનિક રાઇટ વેન્ટ્રિક્યુલર ડિસ્પ્લાસિયા ઇઝ અ વેરી રેર કોઝ જેમાં રાઇટ સાઇડેડ અથવા તો લેફ્ટ સાઇડેડ થઈ શકે. નોન કોમ્પેક્શન ઇઝ ઓલ્સો રેર કોઝ. થાઇરોટોક્સિકોસિસ એઝ આઈ મેન્શન કે તમારું એકદમથી એડ્રીનલી સર્ચ છે થાઇરોઇડમાં એડ્રીનર્જિક સર્ચ થઈને બી કાર્ડિયોમાયોપેથીમાં લેન્ડ અપ થઈ શકે. એડિસોનિયલ ક્રાઇસિસના પેશન્ટ્સમાં પણ એ હાર્ટનું ઇન્વોલ્વમેન્ટ જોવા મળતું હોય છે. ડાયાબિટીક એઝ આઈ મેન્શન એ એક મેટાબોલિક કન્ડિશન છે that can also produce a heart failure. So in summary, in fact, that there are list of conditions where you will have a heart failure. It is very important કે તમારા symptoms પરથી એ conditions ખબર પડશે. Then the second phase starts that the doctor takes the history and try to figure it out કે એ તમને કઈ ઇટિયોલોજીમાં તમે ફિટ થઈ રહ્યા છો. એલ્ડરલી પેશન્ટ છે, મલ્ટિપલ રિસ્ક ફેક્ટર છે, ડાયાબિટીસ છે, તો જે ઇન્વેસ્ટિગેશન્સનું જે લિસ્ટ છે ઘણીવાર ઘણું કોમ્પેક્ટ થઈ જશે. યંગ પેશન્ટ છે, અનનોન હિસ્ટ્રી છે, કન્જેનાઇટલ હાર્ટ ડિસીઝની હિસ્ટ્રી છે, રિસન્ટ ફીવર, આર્થ્રાલ્જા, માયલ્જા, નાઉડેઝ કોવિડ્સની હિસ્ટ્રી અમે કન્સિડર કરતા હોય છે. ઘણી વખત કનેક્ટિવ ટિશ્યુ ડિસઓર્ડર રિલેટેડ હોય, નોડ્યુલ્સ થયેલા હોય, ફીવર હોય, રેશિસ હોય, સડન ડિટોરેશન છે. યંગ પેશન્ટ્સ છે
જેની અંદર હાર્ટ ફેલ્યોર છે, તો then you have to think inflammatory conditions, giant cell myocarditis, all these conditions. એટલે બધામાં બધું જ વિચારીને બધું જ ઇન્વેસ્ટિગેશન કરે એવું હોતું નથી. So this is all about the etiology of heart failure. As I mentioned, n number of causes. Again, certain phenotypes, as I mentioned, કે અમુક ઇન્વેસ્ટિગેશન્સમાં કરીએ અને સ્પેસિફિક પેટર્ન પકડાય કે જેની અંદર હૃદય પોળું નથી થયું, અથવા હૃદય પોળું થયું છે, અથવા તો રાઈટ સાઈડ નું હાર્ટ ઇન્વોલ્વ થયું છે, અથવા તો લેફ્ટ સાઈડ નું ઇન્વોલ્વમેન્ટ ઓફ હાર્ટ થયેલું છે, ઓર પેશન્ટ્સ ને ઓબ્લિટરેશન્સ ઓફ કેવિટી છે, થ્રોમ્બસ થયા છે. જો that also gives rise to a important idea to the physician કે ભાઈ આ રીતે જવાનું ઇઓસિનોફિલમાં કેવિટીમાં ક્લોટ થાય, કેવિટી ઓબ્લિટરેશન થાય, સ્પેસિફિક સ્ટ્રક્ચર્સ ઇન્વોલ્વ થાય, એન્ડોમાઇટ્રોકાર્ડિયલ ફાઇબ્રોસિસ ની અંદર સ્પેસિફિક વાલ ઇન્વોલ્વમેન્ટ થાય, એમોઇલોડોસિસમાં ઇસીજી અને ઇકોનો ડિસ્કોર્ડન્સ આવે. So all this will give rise to clue and then the further investigation start. So from symptoms to etiology, and now comes to a phase, second phase, third phase, કે કયા investigations હોય છે. Why it is important to know? કારણ કે ઘણી વખતે એડવાઇસ કરવામાં આવે છે જે ઘણીવાર ફોલો કરતા નથી. ઇમ્પોર્ટન્ટલી પેશન્ટ્સ કે જે ડિનાયલ મોડમાં હોય છે એમના માટે આ કન્ડિશન્સ ખૂબ જ આ ઇન્ફોર્મેશન ખૂબ જ અગત્યની છે. તો બેઝલાઇન ઇન્વેસ્ટિગેશન્સમાં કયા ઇન્વેસ્ટિગેશન્સ આવશે? તો હિસ્ટ્રી પછી જે સ્ટાર્ટ થશે દેટ ઇઝ એન ઇસીજી, વિચ ઇઝ વેરી ઇમ્પોર્ટન્ટ. કારણ કે ઇસીજી પરથી ઘણીવાર તમને એટેક છે, નવો એટેક છે, જૂનો એટેક છે એ ખબર પડશે. ઘણીવાર કાર્ડિયોમાયોપેથીની સ્પેસિફિક પેટર્ન મળશે. રાઇટ બંડલ બ્રાન્ચ બ્લોક છે, રાઇટ બંડલ બ્રાન્ચ બ્લોક છે, કોઈ એરિથમિયા છે, ટેકિકાર્ડિયા રહ્યા કરે છે, ટેકિકાર્ડિયા ઇન્ડ્યુસ કાર્ડિયોમાયોપેથી છે, thyrotoxicosis, atrial fibrillation persistent રહીને હાર્ટ વીક પડેલું છે, તો that will be easily picked up on ECG. Same way કોઈ electrolyte imbalance, because once you are almost had a symptoms and somebody has started treatment, એટલે તમારા શરીરની અંદર સ્પેસિફિક ઇલેક્ટ્રોલાઇટ ઇમ્બેલેન્સ કદાચ થતું હોય. પહેલાના જમાનામાં રેર સેલિનિયમ ડેફિશિયન્સી, મેગ્નેશિયમ ડેફિશિયન્સી, ઇવન સોડિયમ પોટેશિયમ ડેફિશિયન્સી એ ECG ની સ્પેશિયલ પેટર્ન આપશે. અને that are very important clues કારણ કે એ દવાના ટાઇટ્રેશનમાં ખૂબ જ અગત્યની છે. So one is ECG. After ECG, your physician will advise you for a echocardiography. Now, what is echocardiography? Echocardiography is basically evaluation of your function, heart function, valve structure, pericardial structure, and getting an idea કે which phenotype or morphology your heart failing ventricle has. એટલે કે તમારા વેન્ટ્રિકલની કઈ મોર્ફોલોજી છે. નંબર 1 છે કે તમારું હાર્ટ ડાયલેટેડ છે, તો investigation goes in a different direction. તમારું હાર્ટ નોર્મલ સાઇઝ છે અને શોર્ટ હિસ્ટ્રી છે, માયોકાર્ડિટિસ ઇઝ ઓલ્સો અ પોસિબિલિટી. હાર્ટમાં લેફ્ટ વેન્ટ્રિકલની હાઇપરટ્રોફી થયેલી છે, વોલ થિકનેસ ખૂબ જ વધી ગયેલી છે. Hypertrophic cardiomyopathy has altogether a different subset of causes, investigation and genetic history. So echo પરથી તમને શું ખબર પડશે? પમ્પિંગ ખબર પડશે, પમ્પિંગ નોર્મલ છે, એબનોર્મલ છે, વેન્ટ્રિકલ ડાયલેટેડ છે, નોન ડાયલેટેડ છે, વાલ લીક છે, નોનથી લીક, વાલ સાંકડા છે, નથી સાંકડા, પેરિકાર્ડિયલ પેથોલોજી શું છે, રાઈટ સાઈડ નો વેન્ટ્રિકલ નું ફંક્શન શું છે, કોઈ કન્જેનેટલ હાર્ટ ડિસીઝ તમે હાર્બર કરીને આવેલા છો એ ખબર પડશે, વેન્ટ્રિકલમાં સેપ્ટલ ડિફેક્ટ છે, એટ્રિયલ સેપ્ટલ ડિફેક્ટ છે, પેરિકાર્ડિયલ કલેક્શન છે. ઘણીવાર પેરિકાર્ડિયલ કન્ટ્રેક્શન and constrictive pericarditis also they mimic as a heart failure, although they have a symptoms very similar. Edema is very common, but the treatment part is sometimes different. Like most of the time it is different, and it sometimes it is purely curable. એટલે કન્સ્ટ્રક્ટિવ પેરિકાર્ડિટિસ એટલે પેરિકાર્ડિયમ એટલે હાર્ટની આજુબાજુના સ્ટ્રક્ચરનું ઇન્વોલ્વમેન્ટ હોય છે, જેની અંદર થિકનેસ વધી જાય, જેમાં કલેક્શન થયું હોય, and if you drain that collection, you remove the pericardium with the pericardiectomy, then the symptom relief chances are very high. Same way, કોઈ specific condition છે, as I mentioned, amyloidosis છે, easily picked up on echo, and then you can correlate with the ECG and then straight away go for the investigation. So ECG, then comes echo, then third part comes a blood investigation. ડાયગ્નોસિસમાં એન્ટીપ્રોબીએનપી કરીને એક ઇન્વેસ્ટિગેશન આવશે જેમાં બ્રીથલેસનેસનું કોઝ છે, રેસ્પિરેટરી છે ઓર લંગ ઇટિયોલોજી છે. that will be easily picked up. If it is more than 450, the chances that the cardiac etiology of breathlessness is there, it is very likely. So anti-proBNP is very important investigation. Apart from them, there are some confusing symptoms. ઘણીવાર patient has long standing symptoms, they are not matching, but still you feel that the heart element is present.
જેમ કે ક્રોનિકલી એનિમિક પેશન્ટ છે, સિકલ સેલ એનિમિયા છે, થેલેસેમિક પેશન્ટ છે, હિમોલાઇટિક એનિમિયાના પેશન્ટ છે, iron deficiency anemia, they will have the same presentation, and you treat that, the patient will feel much better apart from the conventional drug you add in the heart failure. So routine blood investigations and iron profile is very important. Kidney functions are also important કારણ કે kidney function plays a vital role in heart failure patients કારણ કે if you have a dilated cardiomyopathy or a preserved ejection fraction that will lead to a congestive symptoms, then diuretics plays a vital role. તમારું kidney function altered છે તો diuretic નો response altered આવશે. So kidney function, potassium, magnesium, ionized calcium, they are the basic investigation we generally prescribe. Same way etiology માં જતી વખતે કોઈ inflammatory marker હોય છે, then we'll advise for CRP. Specific viral condition છે તો we'll go for that kind of analysis. COVID વખતે we have advised genetic studies. Specific એનિમિયા સાથે છે, પાર્વોવાયરસ છે, એન્ટ્રોવાયરસ છે, એડિનોવાયરસ ઇન્ફેક્શન છે, that depends again કે એ હિસ્ટ્રી જોડે મેચ થતું હશે, we can advise. વેસ્ટર્ન કન્ટ્રીઝમાં કે જ્યાં અમુક ડિસીઝીસ કોમન છે, ચગાસ ડિસીઝ કરીને છે જે કોમન છે, ઇન્ડિયામાં ઇટ ઇઝ નોટ કોમન, સો વી જનરલી ડોન્ટ એડવાઇઝ ધેટ પાર્ટ. લાઇમ ડિસીઝ છે, that is also not common here in this part, તો ત્યાં એવી રીતે બેક્ટેરિયલ ઇન્ફેક્શનના કોઝિસને બી સર્ચ કરવામાં આવે છે. In fact, sometimes patients have dengue, they will have a heart failure. So dengue myocarditis, dengue capillary leak syndrome, they all have a very similar presentation as a heart failure, acute presentation, young patients with history of fever. So that sort of investigation being advised. But routinely, બધામાં જ આના કરાવવાનું હોય. So ECG, echo, routine blood investigation, and then if the physician felt that this is coronary artery disease, તમને angiography advice કરશે. If the physician feels that this is myocardial muscular involvement, many a times we advise for the cardiac MRI. So cardiac MRI is a very important investigation. Cardiac MRI પરથી આપણને શું ડાયગ્નોસિસ કરી શકે? તો ઇસ્કેમિક કાર્ડિયોમાયોપેથી છે કે નોન ઇસ્કેમિક કાર્ડિયોમાયોપેથી છે. નોન ઇસ્કેમિક કાર્ડિયોમાયોપેથીમાં ઇન્ફેક્ટિવ છે કે નોન ઇન્ફેક્ટિવ છે, ટ્યુબરક્યુલોન ઇન્વોલ્વમેન્ટ, સાર્કોઇડોસિસ, amyloidosis, Fabry's disease, endomyocardial fibrosis. So all are conditions which are generally not looked for. See, sarcoidosis and tuberculosis involvement leading to dilated cardiomyopathy a generally pick up thatu nathi, and by the time patient comes to you, patient develops a burnt out disease. Same way hypertrophic cardiomyopathy છે તો you go for specific investigations જોવા માટે કે આ પેશન્ટને સડન કાર્ડિયક ડેથનો રિસ્ક કેટલું છે. સેમ વે ઇડિયોપેથિક કાર્ડિયોમાયોપેથી જે જેનેટિક કોઝ છે, ફાઇબ્રોસિસ, ટિશ્યુ કેરેક્ટરિસ્ટિક ખબર પડશે, you can advise them ICD. So MRI is also a very important investigation. And sometimes we go for FDG PET study. A PET scan a specific nuclear scan છે, સાર્કોઇડોસિસમાં પેશન્ટ્સમાં ઘણીવાર ઇન્વેસ્ટિગેટ કરતા હોય છે. ઘણીવાર unknown explained cardiomyopathy or tachycardia induced cardiomyopathy or, and then you have to look for the cause. તો ઇન્ફ્લામેટરી માર્કર્સ, ઇન્ફ્લામેશન હશે શરીરમાં, FDG પેટ થી ખબર પડશે. ઇન્ફેક્શન છે, કોઈ વાલ ટિશ્યુ છે એમાંથી ઇન્ફેક્શન થઈને રિફ્રેક્ટરી હાર્ટ ફેલ્યોરમાં લેન્ડ અપ થયું છે, કોઈ પ્રોસ્થેટિક ટિશ્યુ ઇમ્પ્લાન્ટેડ છે હાર્ટમાં, પેસમેકર છે, વાલ છે, એની આજુબાજુ ઇન્ફેક્શન છે અને that is leading to heart failure. So FDG PAT is an important investigation. So as I mentioned, these are the very important investigation. Thyroid disease છે, thyroid toxicosis rule out કરાવશે. So routine blood investigation, kidney function, thyroid or functions, electrolytes and kidney function basic investigations. Same way ECG, echo, angiography required, cardiac MRI and thallium scan. So these are the battery of investigation. The cardiologist generally advises you to know the cause of heart failure. So symptoms to etiology, and from etiology to investigation. So we'll end here today, and for the next talk we'll discuss the basic concepts and basic drugs which your physician will advise you in the heart failure. There are some foundational or pillar therapies for the heart failure, so that we will discuss. Mind well that this is basically to guide you that this investigation your doctor will advise. It is not meant that all the patient will need these investigations or all the patient will be approached in what I have mentioned. That people have a different way of working, but general the thinking process of all the cardiologists, they go in the same direction, that if you are investigating a dilated cardiomyopathy, ischemic cardiomyopathy, valvular heart disease, pericardial disease, so depending upon that they will advise you for the investigation. Thank you very much.
So what I see a question, and this is about a coronary vasospasm. So see, coronary vasospasm, it is a very rare entity, and it is sometimes very difficult to diagnose. The coronary vasospasm is generally associated with the severe pain. Generally, young patients, smokers, they have a strong history of vasospasm, which we previously used to call as a Prince metal angina. Now, first of all, you have to demonstrate that it is a vasospasm or something else. Many a times, a patient who had taken injections, I have seen few patients where Voveran was given and patient had allergic reaction and the patient developed a vasospasm. So, if it is an acute presentation with rashes, which we call as a Kunig syndrome. So, in Kunig syndrome, uh, patient will present with the ECG changes, chest pain, angiography is normal or thillus at that time, or maybe a spasmodic appearance, which will respond to vasodilator, and then you investigate for the allergic phenomena and then it will come out. So in that, anti-allergics and steroids are the treatment. If your Prince metal angina that has been tested with acetylcholine and it is proven that the treatment will be different, where a calcium channel blocker works better than a beta blocker and nitrate. So one need to investigate, one needs a thorough investigation as far as the vasospasm is concerned. Many a times during it coronary angiography also we try to, if you have a slow flow, we try to give a vasodilator. If the patient's flow improve, that we call it as a microvascular dysfunction or microvascular spasm. So it is an epicardial vessel or a microvascular spasm that one need to differentiate, and then the treatment depends upon you need a microvascular based therapy or you need a drugs which are meant for a which are meant basically to vasodilate or epicardial coronary. So this is the way we generally approach for the patients of vasospasm. See, aortic dissection itself is a very severe condition. So the question is, what are the 5 life-threatening complications of aortic dissection? So aortic dissection has a mortality of 1% per hour. So once the diagnosis is happened, that means for every hour, say 1 કલાકે એક patient મરી જાય, પહેલા 24 કલાકમાં 25% patients મરી જાય. So death itself is a very severe complication. Now, depending upon the site of dissection, you will have a complication. So if it is a ascending aorta involvement and it is going to the base of the heart and a valve is damage, then you will have a acute aortic regurgitation that will lead to a breathlessness. It can extend into the coronary arteries, sometimes inferior wall MI કે attack જેવું presentation થાય. So attack like presentation is also part and parcel of dissection. Generally right side arteries are more commonly involved. Third, if it is an arch of aorta involvement, if the carotids are involved, you can have a stroke like presentation. If it is a left sided, it starts from descending aorta and downwards, and you can have a weakness of the uh, um, um, any of the side because of stroke. So that can be a present stroke like presentation is also part and parcel of dissection. Posterior circulation stroke, because you have a left sided vertebral involvement is present, then you can have a giddiness or cerebellar symptoms. If your major vessels which are supplying abdomen which are involved, you can have acute ischemic symptoms of intestine. So SMA involved, celiac arteries involved, you can have abdominal pain, and then you have necrosis. If the renals are involved, you can have a acute renal shutdown. If the dissection is involving the whole length, you can have a paraplegia like present. Intermittent paraplegia is also a complication of dissection. If it is extending into both the lower limb, you can have a claudication or acute limb ischemia, which is a symptom. If it is connecting pericardial sac, then there will be blood connecting the pericardium, and that will lead to pericardial tamponade and death. So if you are breathless, I think better to consult a doctor rather than discuss this point here. Breathlessness is a condition where you need to rule out the etiology, whether it is cardiac, it is non-cardiac, it is pulmonary. So Ravi, better to go to a doctor and then get yourself treated for this. I had an emergency, so I think what I'll do, I will end the session here and we'll keep the session for the next time. Thank you very much, and I'll take your leave now. Thank you.